Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas kwv yees li xyoo 1954 los yog 55 ntawd ntag, yog nyob rau sab teb chaws Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd no na. Ces txawm muaj peb tug kwv tij uas nyob rau sab teb chaws Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd ces lawv txawm tuaj mus ua lag ua luam no. Mas nyob li tus tij laug ces hu ua Paj Cais, ho nyob li tus kwv nrab ces hu ua Ntxoov Tsug, ho tus kwv yau kiag ces hu ua Vaj Kaub no na. Ces nyob rau thaum ntawd yawg Paj Cais thiab Ntxoov Tsug Vaj Kaub lawv peb tug kwv tij no txawm ua lag ua luam. Ces lawv peb leeg ntawd mas lawv cab ob tug txiv nees thauj nra no. Ces lawv peb tug kwv tij no kuj yog hais tias ua lag ua luam ncig teb ncig chaw, mus qab teb dhau qaum teb, mus ib lub zos dhau ib lub zos. Ces nyob los thaum no, ces lub niag caij ntawd tab tom yog lub caij uas yuav noj peb caug ntawd ntag. Ces yawg Paj Cais thiab Ntxoov Tsug Vaj Kaub lawv peb tug kwv tij no, lawv txawm tuaj mus ua luam nyob rau sab uas ntawm Nab Taub Pas Qav ntawd no na. Ces raws li tham ntawd mas lawv tuaj sab uas Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd tuaj ntag. Mas tus yawg Txhiaj Foom no nws kuj tham hais tias yog nws txiv tham rau nws kuj ntev ntev los lawm kuj tsis nco hais tias lawv peb tug kwv tij no ne yog nyob kiag rau ntawm uas zos Xeeb Lem Xeeb Khoo pob los yog hais tias nyob rau sab ntawd xwb, kuj ho tsis nco noog thiab no na. Tab sis mas yeej paub los yog yeej hnov tham hais tias yawg Paj Cai lawv peb kwv tij no mas yog tuaj sab uas Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd tuaj. Ces ob thaum no yawg Paj Cai lawv tuaj mus ua lag ua luam. Lawv tuaj mus ces thaum ntawd mas tsis paub tias xyov lawv tuaj tsawg hnub uas thiaj txog rau sab uas Nab Taub Pas Qav ntawd, ntshe lawv yeej tuaj ntev hnub lawm no. Ces lawv tuaj txog rau ntawm uas sab dej Naj Hais ntawd ces ob hav zoov loj loj heev lauj. Ces thaum lawv tuaj uas yav niag sawv ntxov ntawd mas lawv tuaj ces yeej yog hav zoov hav tsuag xwb no na. Kev ces yeej yog hais tias mus hauv tej hav zoov hav tsuag loj loj xwb, ces lawv cab ob tug txiv nees thauj nra thauj ntaub thauj xov ntawd thiab. Lawv peb leeg ntawd mas tsuas nqa ib rab nyuag phom Hmoob, cov nyuag phom luv luv ntshe ntev li peb dos txhais ntawd xwb no na, nqa ua luag taug kev tua nas tua noog xwb no ne. Ces lawv tuaj mus ces ua cas thaum lawv tuaj mus ze rau sab uas dej Naj Hais ntawm sab nyuag plawv zoov loj ntawd, ces lawv taug txoj kev tuaj mus mas tej kev ntawd yeej tsis tshua muaj neeg taug li no. Ntev ntev tsuas yog hais tias muaj neeg dhau kev zaum puav nyuag, tej nyuag kev ces yeej fab fab, paub hais tias yog txoj nyuag kev no xwb ho yeej tsis tshua muaj neeg dhau kiag. Ces lawv tuaj mus txog rau thaj tsam ntawm plawv zoov uas ze dej Naj Hais ntawd, ces thaum ntawd mas niag uas tav su nrig no, ces ua cas lawv taug taug kev, lawv ntsia rau pem hauv ntej no, ua cas ho muaj ib tug kauv ua lawv ntej nchawv nchias thiab no na. Ua lawv ntej mas yeej tsis deb tsis ze li tsib rau daj los yog kaum tawm daj tom lawv hauv ntej xwb ntag. Yog tej ntu kev uas ncaj no ces lawv ntsia pom niag kauv ntawd pob tw daj lawv li dawb plawv pliv ua lawv ntej. Ces ceev mus raws, ces xyov yog nws mus rau qab ke lawm los xyov yog mus rau qaum kev lawm ho tsis pom thiab. Mus mus ib pliag ntsia no ua cas tsis yog mus tom hauv ntej ho yog lawv qab thiab no na. Pob ntseg mas coj ncuj ncoom ke mus ke xam ke mus ke noj zaub ntsia lawv thiab. Ces thaum no yawg Paj Cai thiaj li hais rau uas Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd tias, Ab, ua cas niag tav su nrig li no niag kauv ntawd lam ua peb ntej tsis deb ua peb qab tsis deb li ntawd ne? Ib chim ua ntej ib chim ua qab li ntawd yog niag kauv ntawd tsis ntshai neeg li los yog ua cas? Txawm hais rau uas Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd tias, Ua no na, cia uas neb maj mam cab ob tug nees no ua ntej, kuv sim nkaum ntawm uas qaum kev no zov seb tus nyuag kauv no puas tuaj. Nws tab uas raws peb qab ncuj nciav li no, yog hais tias nws tuaj lawg phom rau kom uas nws tsa hlo tso peb tau noj, tau zaub noj taug kev seb ua cas yuav mus tsis ntshai neeg li. Ces Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd thiaj li hais rau yawg Paj Cai hais tias, Tsuav hlob, rab nyuag phom peb nyuag dos txhais luv li luv koj yuav cas tua tau kauv na? Yawg Paj Cai kuj tias, Niag kauv xwb ces yog rab phom no tua tsis tau thiab yuav yog phom na. Rab nyuag phom no neb txhob lam ntsia tsis khuab qhov muag, yog tua tsiaj loj mas tsis tau, tab sis kauv xwb ces rau ntua tib phom rau plab ib pliag zog kauv txham quav ces kauv yeej tuag lawm os. Txawm hais li ntawd ces yawg uas Paj Cai thiaj li mus sawv nkaum rau ntawm qaum kev nkaum rau ntawm ib tsob nyuag ntoo ntawd no. Ho nyob li uas Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd ces ob tug txawm cab nees tuaj dhau lawm. Ces ua cas yawg Paj Cai nyob nyob rau ntawd ntshe uas Ntxoov Tsu nkawd twb tuaj dhau deb, dhau ib sab hav tim no lawm no. Ces nyob nyob rau ntawd ntsia ntsia na, ua cas niag kauv tsis tuaj ne? Thaum uas lawv mus ua ntej ntawd mas niag kauv yeej raws lawv qab yeej deb tsawv lawm thiab, tab sis mas mus nkaum ntawd tos no ua cas tsis tuaj li. Ces nws ntsia ntsia rau tom qab tod tsis pom, nws mam li los mus ntsia rau pem hauv ntej na has ua cas pob tw twb ho dawb plawv pliv ua ntej rau pem lawm thiab no na. Nws thiaj xav hais tias, Ua cas niag kauv ntawd twb taug kev raws peb qab xwb no ho tuaj kuv tsis pom ne? Ua cas txawm siv dhau dua pem lawm? Ces nws thiaj li uas sawv tsees kiag ntawm uas tsob nyuag qaum ntoo ntawd raws ceev nrooj no na. Raws ceev ceev ntawd dua pem ces nws ntsia mas tus kauv yeej khiav nchawv nchiag nchawv nchiag ua ntej lawm ntag. Tab sis mas nws ceev ceev mus ces ua cas twb ze kiag twb nta phom yuav tua lawm no. Tab sis mas txawm cia li dawm ib niag cag ntoo hauv plawv kev uas nws zoo nkaus li uas ntog nkaug nroos kuj tsis tau ntog thiab, tab sis mas dawm kiag ces ua nws nkaug nroos rau pem hauv ntej ua vij vij vooj vooj ntawd ces niag kauv ntawd xyov yog nws mus rau qhov twg lawm. Txawm dawm cag ntoo ntawd ces ho los ntsia hauv ko taw ces tos ntsia pem no twb tsis pom niag kauv lawm thiab no. Thaum no ces yawg Paj Cai mam li los mus saib no kuj tsis pom hneev nqis qab ke, tsis pom hneev nce rau qaum kev. Yog hais tias tus kauv ntawd nqis rau qab ke mas yuav tsum pom hneev luab lawm, tab sis mas tsis pom hneev li no na. Txawm xav tias, Ab, niag kauv no ua cas txawm siv dua twg thiab? Yog txhob dawm cag ntoo li ntawd mas yeej lawg phom rau lawm los mas. Ces nws thiaj li ceev nrooj los ces los caum tau uas Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd ces nkawd thiaj li noog hais tias, Hlob, koj pheej yuav zov tua kauv no puas tau tua na? Cas tsis hnov phom nrov li? Ces yawg Paj Cai txawm tias, Niag tsov tom ntawd xyov yog nws los nws li cas tiag. Neb tuaj dhau lawm ces kuv nkaum rau ntawd zov no twb tsis pom tuaj dhau, tos kuv pom ces twb dhau rau pem hauv ntej lawm. Kuv raws ceev nrooj na has, tab tom nta phom yuav tua xwb ces cia li dawm ceg ntoo, dawm niag cag ntoo nyob plawv kev, kuv ntog nkaug nroos thiab ces ntshe kuv ua vij voog ntawd niag kauv xyov yog nqis qab ke los qaum kev lawm. Tos kuv ua nkaug nroos ntawd sawv ntseg los saib ces twb tsis pom lawm. Txawm hais li ntawd rau uas Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd no, nkawd thiaj hais rau yawg Paj Cai tias, Tsuav hlob, rab nyuag phom me li me ko koj txawm tua los nrov plej rau niag kauv xwb ntshe los lo tawv xwb, xyov niag kauv puas tuag kav liam. Ces lawv txawm cia li tuaj lawm no na. Ces qhov ntawd mas ntshe twb yog ib qho uas ua npog loj rau lawv los yog poj yawm txwv txoob qhia lawv lawm ntag. Tab sis mas ntshe pab niag los ua li hais tshav ntuj ziab laus xwb ces ntshe tsis paub dab tsi thiab no. Ces lawv txawm tuaj lawm, ces lawv tuaj ib hnub ntawd ces lawv yuav tuaj mus kom txog rau sab uas Nab Taub Pas Qav ntawd no. Tab sis mas lawv tuaj txog poob thav rau ntawm dej Naj Hais ntawd ces ob hnub twb poob qho kiag los yog hais tias hnub twb qaij hlo puag tid lawm lauj. Ces thaum no lawv yeej yog tuaj tau ntau hnub lawm thiab ces sab sab tas zog. Ces Vaj Kaub twb hais rau uas yawg Paj Cai thiab Ntxoov Tsu nkawd tias, Ob, txog qhov no lawm ces ua no na, hnov rau pem uas Nab Taub Pas Qav pem los twb tsis deb lawm ces peb ceev nrooj tso ib pliag zog kom tsaus ntuj peb txog pem tso peb mus pw pem lawv zos pem. Txawm hais tias tsis pw hauv lawv zos los peb mus pw rau ntawm lawv tej nyuag qab zog ntawd. Txawm hais li ntawd rau uas yawg Paj Cai thiab Ntxoov Tsu nkawd no. Ces Ntxoov Tsu mas kuj tias, Nyob ntawm hlob xwb las, hlob Paj Cai hais tias mus ces mus, hlob tias pw ces pw xwb. Tab sis mas thaum no yawg Paj Cai kuj hais tias, Ob, nce toj no rau pem los tseem tshuav ib nyuag qho uas muaj mus kawg thiab. Yog hais tias peb mus los yeej yog maub ib pliag mas thiaj li txog rau puag pem Hmoob zos ces kav liam lauj. Tsis mus lawm, tuaj txog no ces sab los sab, tsaug ceg los tsaug ceg lawm thiab ces peb pw rau ntawm no. Twb tuaj txog rau ntawm uas ntug dej loj no lawm ces peb pw no tso uas peb txhom ntses ntawm no noj tso tag kis peb mam mus. Nyob rau tus dej Naj Hais ntawd los ntses coob coob thiab no na, niag dej ntawd mas yuav kom loj loj kuj tsis loj tab sis mas yeej pom tej nyuag ntses pas moob ntses keem mas khiav dub vog hauv thiab no. Ces kom lawv pw ntawd tso txhom ntses noj tag kis lawv mam li nce toj los mus. Tab sis mas Vaj Kaub kuj hais rau uas yawg Paj Cai thiab Ntxoov Tsu nkawd ob tug ua tij hais tias, Ob, niag hav zoov loj loj li no es txias txias tsam tsis tau luag. Ces peb txhob pw no tso, yog tias yuav pw no los peb mus kom uas yuav luag txog pem lawv qab zog dhau tej hav zoov loj no mam mus pw pem. Yam hais tias peb mus qeeb kawg los tsaus ntuj kiag peb yeej mus dhau hav zoov loj yeej nce nto plas toj no rau pem lawm. Ces yawg Paj Cai kuj tias, Yog sab npaum no li, yog tias koj yuav mus los koj mus koj, yog hais tias Ntxoov Tsu mus no ces neb mus, kuv ces ntshe kawg pw no lawm xwb lauj. Nce toj no pem los sab thiab tshaib plab lawm, twb zoo tuaj txog rau tus dej no ces ntses los coob thiab, ces txhom ntses tso uas peb noj hmo tag kis peb mam mus. Yog hais tias lawv los los yeej los ib nyuag pliag zoj dhau lub hav zoov loj ntawd mas thiaj tsaus ntuj li hais, tab sis mas yawg Paj Cai txawm tsis yuav nkawd ob tug kwv lus ces txawm pw rau ntawd no. Rau qhov tias Paj Cai yog tus hlob ces Paj Cai tsis los ces nkawd kuj tsis zoo los thiab ces Ntxoov Tsu thiaj li hais rau Vaj Kaub hais tias, Ob kwv lauj, yog uas yawg ua tij yawg twb yog tus hlob yawg ho hais li ntawd no los kav liam pw rau ntawm no txhom ntses noj tso tag kis sawv ntxov peb mam li mus. Ces lawv thiaj li txawm uas pw rau ntawd no na. Nyob rau ntawd ces yeej yog kiag rau ntawm ntug dej lawm ntag, tab sis niag dej ntawd mas nws kuj ua tej lub pas lub tej qho kuj ua tsag thiab ces kuj yog hais tias ntses coob kawg thiab. Thaum no ces lawv tab tom los mus ua lub nyuag chaw pw na, txiav ntoo coj los khaum lub nyuag tsev pheeb suab, txiav tej nyuag uas nplooj kav theej ntawd coj los mus npog lub nyuag tsev ntawd kom uas txhob ntub lwg. Lub caij ntawd mas tsis yog caij ntuj nag tab sis mas niag uas hav zoov loj loj ntawd ces yav yuav kaj ntug lwg yeej nrog rig ruag xwb os, ces thiaj li uas ua lub nyuag tsev pheeb suab tso kom lawv tau nkaum lwg no. Ces muab ob niag nees khi rau ntawm ib sab nyuag uas kem zeb ntawd mas nyob rau ntawm zaj nyuag ntug dej ntawd mas cov nyuag uas pob zeb phaw twm loj loj tas zog na. Ces nyob rau sab tod ib lub pob zeb loj, nyob rau sab tom no ib lub pob zeb loj, ces txawm muab ob niag nees coj mus khi rau kis nrab ntawd lawm. Ces lawv cia li pw thaiv rau sab tom no, ho ob niag nees mas lawv ho muab khi ntawm uas qaum tsev ntawm nraub qaum ntawd sab pem, ces lawv pw thaiv nram qab no lawm no. Ces lawv nyuam qhuav ua yuav tau lub tsev li ntawd xwb ces ua cas txawm muaj ib tug nyuag poj qaib qus no na. Nyob rau tej hav zoov loj loj kwj ha txias txias li ntawd mas tsis ntxim muaj poj qaib qus no. Niag poj qaib qus cia li los tsauj nrov nrov tsauj ntev loo no na. Yawg Paj Cai thiaj li tias, Ua cas poj yawm txwv txoob no tseem xa nqaij los ntxiv thiab ne? Puag ta twb tsis tau tua tus kauv lawm cas niag qaib qus no tseem yuav los tsauj hawv npaum no thiab? Tsam no twb tsis yog lub caij tsauj lawm los sav, ua cas tseem tsauj ua luaj thiab, yog tsauj nrhiav chaw pw los ua cas? Yawg Paj Cai txawm nqa rab phom mus nyas ntag no. Vaj Kaub thiab uas Ntxoov Tsu nkawd tseem hais rau yawg Paj Cai tias, Tsuav hlob, tej nyuag hav zoov loj li loj no, qaib qus nyob puag saum ntsis ntoo xwb, koj yuav cas mus tua raug na? Rab niag phom luv luv ko, qaib qus nyob puag saum ntsis ntoo, ntshe tshoob mus twb tsis txog qaib qus qab plab os. Ces yawg Paj Cai kuj tias, Lam mus xauj seb mas, tsauj heev npaum li ntawd tsam ib pliag ho yog nqa zaub los rau peb ua hmo ne. Neb nyob kom kuv sim mus saib os. Nqa rab nyuag phom ces txawm nce ntawd dua pem lawm no na. Niag qaib qus yeej tsauj ib qho nyuag tsis deb pem toj zog, tsauj qhuj qhaj qhuj qhaj tsauj ntev loo pem thiab. Ua cas yawg Paj Cai mus tib pliag zoj xwb ces phom nrov nphaj pem lawm ntag. Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd txawm nroo hais tias, Yam lam hais li ntawd mus xwb nrov nphaj lawm tiag lauj. Tab sis mas niag hav zoov loj li loj ntoo siab li siab, txawm tua los xyov puas raug, ntshe qaib qus nyob puag saum ntsis ntoo lam tshoob xwb no na. Tos ib pliag los seb uas nqa puas tau los tso no. Ces ua cas yawg Paj Cai li maub rig ruag rig ruag pem los ces nqa tau niag poj qaib qus ntawd los lawm tiag no. Ces nkawd thiaj li tias, Ub, lam hais li ntawd xwb koj mus tua tau tiag los? Ces yawg Paj Cai thiaj tias, Ua cas yuav tsis tau na, qhaj rau yus ua zaub lawm ces hav zoov loj li loj los nws tsis nyob saum tej ntsis ntoo loj saud li os. Nyob rau hauv av, nyob ntawm cov nyuag nroj qis tsauj qhuj qhaj qhuj qhaj ntawd. Kuv mus twb phoom xav tias ntshe ya lawm no, ua cas ya ob nyuag tis rau pem toj xwb tseem nyob pem ntsia ntsia kuv ces kuv cia li lawg teg rau xwb. Thaum no ces yawg Paj Cai tua tau niag qaib qus ntawd lawm tiag lauj. Thiaj li hais rau uas Ntxoov Tsu thiab Vaj Kaub nkawd hais tias, Ua no los mas, tsam no los tsis tau tsaus ntuj heev thiab ces neb ob tug kwv ko yog neb ho tsis tshua sab thiab neb nquag zog no ces neb uas nqa riam ntawm no thiab ho phua ib leeg ib txog ncau neb nqis no lawm nram qhov nyuag dej teeg zog nrad tso neb mus txhom ntses los rau peb uas ci me ntsis noj thiab, rau qhov tias tuaj tau ntau hnub lawm, sab sab thiab nqhis nqhis quav iab ntses kawg es neb mus txhom seb puas tau ob peb tug ntses quav iab los peb ci noj. Es kuv nyob rau ntawm chaw no rauv taws ua mov thiab ho muab niag qaib qus no coj los hau tso, rau qhov kuv los sab lawm thiab ces cia uas neb mus xuas ntses tso kuv nyob no ua hmo. Ces ob tug thiaj tias, Ua li ntawd los mas yog li ces koj ua hmo tso wb mam li mus xuas ntses. Ces ob tug thiaj li txib leeg rab riam ces phua leeg txoj ncau ua pob tib si nram qab ces nkawd txawm nqis ntawd rau nram ib qho nyuag deb tsawv nrad lawm no na. Mus txog nrad ces dej kuj tawg teeg ua tej nyuag ntxhee pob zeb dum dam thiab. Ces ob tug thiaj li mus xuas xuas ntses ib pliag zoj ntawd ces hauv hav zoov twb yuav luag tsaus lawm no. Ntsia rau saum tej ntsis ntoo mas kuj tseem uas pom kev kaj lug thiab, tab sis mas yog hauv tej hav zoov loj loj li ntawd ces yeej pib tsaus kiag lawm. Ces ob tug twb xuas xuas ntses los yuav txog rau ntawm lawv qhov chaw pw, ces ua cas nkawd txawm hnov zoo nkaus li uas yawg Paj Cai qw ob peb suab pem no tuaj na. Niag dej yeej nrov thiab ces nkawd yeej hnov hais tias yog yawg Paj Cai qw ntag, tab sis mas xyov yog nws qw hu nkawd pob los yog ua cas ho qw li ntawd no. Qw ob peb suab ces nkawd tsa taub hau mloog ces ho ntsiag lawm. Thaum ntawd mas nkawd yeej tseem xuas ntses thiab na. Ces ob niag cia li uas mloog mloog tsis hnov qw, hnov qw li plaub tsib suab ntawd ntsiag lawm ces ob tug rov qab xuas ntses. Ces nkawd twb xuas xuas ntses ntshe li ob peb nas this ntxiv ntawd lawm thiab. Thaum no ces Vaj Kaub thiaj li hais rau uas Ntxoov Tsu hais tias, Au, kav liam lauj, twb tau ib leeg ib tshais no ces txaus peb noj hmo thiab noj tshais tib si lawm. Ces mus lawm pem chaw tso, zoo nkaus li uas hlob hu hu wb lawm, ntshe yog yawg ua tau zaub siav thiab yawg tshaib plab, ntshe yawg tos wb ntev lawm ces ntshe yawg twb hu wb lawm. Ces mus uas peb noj hmo tso. Thaum no ces ob niag thiaj li uas nce nrad los no na. Mam li nce ntawd los ces yeej ib nyuag theem tsag, yeej tsis deb yam tias deb kawg los li, kaum tawm daj ntawd xwb ces nkawd los txog ntawm chaw. Los txog ntawm chaw no ua li cas twb ho pom yawg Paj Cai ua tau lauj kaub mov muab tsaws tso rau ntawm uas sab nyuag ntug qhov cub ntawd lawm. Ces tus qaib qus ho tsis muab hau no na, tsis muaj dab tsi hau thiab ces ho tsis hau, cia li muab cuam ci ces ho muab ci tso rau ntawm sab ntug qhov cub ntawd. Tus qaib qus ntawd mas twb muab tig tig zoo nkaus li uas twb siav ces nws twb muab tso deb zog ntawd lawm no. Ob tug kuj xav tias ntshe yawg Paj Cai mus dab tsi lawm xwb, ces nkawd txawm los muab nkawd cov nyuag ntses ntawd ci no na, xaiv tsuag tsuag cov loj tau li uas ib nyuag qho ntau tsawv chob tau ob tshais thiab ces nkawd thiaj li muab ci rau ntawm ntug qhov cub ntawd. Rau qhov tias ntses pam Hmoob ntses keem xwb ces yeej tsis phais li, cia li muab ci kheej li ntawd. Ces twb ci cov ntses ntawd ntshe twb siav ntev loo lawm thiab no na, ua cas tsis pom yawg Paj Cai los li thiab no. Tsis yog hlob tuaj hu wb los ua cas ne? Ntshe yog wb los sab tim no ho hlob los sab tsag tid rau nrad lawm pob. Txawm kom uas Vaj Kaub mus hu no. Ces Vaj Kaub twb hla sab nyuag ntug dej ntawd rau sab tid ces mus saib saib no, o, kuj tsis pom hneev taw nqis ntawd dua nrad thiab na. Pes nyob rau sab nyuag tsag tid qw qw rau puag nram kwj ha kuj tsis hnov teb thiab. Ces rov qab los rau ntawm chaw ces, o, twb tsaus ntuj lauj. Saib rab phom los yeej tseem nyob ntawd thiab no. Xav tias ntshe yog nqa phom mus nyas nas nyas noog mus zov nas tej lawm. Saib phom nyob ntawd thiab ces ob niag thiaj xav tias yog mus dab tsi tiag ne. Ob niag saib ob tug nees los yeej tseem khi zoo zoo rau ntawm lawv qaum tsev ntawm kis pob zeb ntawd thiab no. Ces thaum no nkawd tshaib plab lawm thiab ces thiaj li tias, Tsis pom hlob los ces xyov hlob mus dab tsi lawm, cia uas wb noj mov ua ntej tso. Ces ob niag thiaj li muab ob tshais ntses ntawd muab ib tshais coj los noj, ho muab niag qaib qus ntawd ib sab coj los dua noj thiab no. Ces ub, noj hmo tag twb lig lawm los tsis pom yawg Paj Cai li thiab lauj. Ces qhov no mas thaum uas nkawd mus txhom ntses nrad lawm ces yawg Paj Cai ua tau mov siav, ci tau tus nyuag qaib qus ntawd siav ces nws muab tshem deb zog rau ntawm uas ntug cub ntawd kom txhob kub hnyiab no ces nws txawm mus xuas ntses no los mas raws li tham ntawd. Ces ntshe nws mus txog rau ntawd ces nws txawm xuas ntses mus li ob peb lub nyuag pob zeb loj rau pem toj xwb ces tsov muab nws tom lawm no na. Qhov ntawd mas ob tug los tsaus ntuj lawm ces nkawd tsis nco saib li no ces ob tug twb tsis paub. Ces o, nkawd los nyob nyob li ces tsis pom lauj, ob niag mam li taws tsau mus hu taws tsau mus yos mus nrhiav los tsis pom thiab ntag. Ces nkawd mam li los ntawd rau tom ntug dej tom no no, nqis kiag ntawd los rau ntawm ntug dej ces taws tsau taug dej ntawd rau pem toj zog. Ces ua cas twb pom muab sab nyuag khau hle rau ntawm pob zeb, ces twb pom zoo nkaus li uas mus kwm dej ces ob peb lub nyuag pob zeb ntawd twb ntub ntub no. Ces nkawd xav tias, Ab, hlob twb tuaj ntawm no, tsis yog hlob hle khau rau no, tuaj xuas ntses ho. Ces mus kiag li peb plaub lub pob zeb rau pem toj uas dhau li peb plaub dag rau pem xwb, ces ua cas pom zoo li uas yawg Paj Cai txoj nyuag hlab si poob rau pem no na. Cov laus thaum ub ntawd mas lawv yeej hnav tej nyuag ris tsho Hmoob sia txoj nyuag hlab si liab xwb ces pom txoj hlab si poob rau ntawd no na. Ces ob niag tsis paub tias xyov yog mus dab tsi lawm, xyov yog hais tias poob hauv dej lawm pob los yog ua li cas, tab sis mas niag dej ntawd twb tsis ntxim li yuav poob no na. Ces ob niag txawm uas xauj xauj nrhiav nrhiav tej nyuag qab zeb tej nyuag pas ntawd tas tsis pom ces kuj xav tias, Tsis pom ces kav liam lauj. Zoo li no mas ntshe tej zaum yeej yog muaj teeb meem dab tsi rau hlob lawm ntag. Xyov yog tias tuaj mus xuas ntses daig qhov zeb los ua cas, tab sis mas twb nrhiav tej ntawd yeej tsis ntxim muaj tej qhov zeb yuav daig, tsis ntxim muaj tej pas uas yuav poob thiab. Lig lawm ces ob niag los kuj sab thiab ces nkawd txawm rov qab los rau nram chaw no, ces kuj los pw na. Los pw hmo ntawd ces thaum uas ob tug pw ntawd mas twb lig lig lawm no. Tab sis nkawd los pw mas ob niag tab ua khob xyoob khob ntoo tab qw hu luj loo luj loo li, hu seb uas puas hnov yawg Paj Cai teb qhov twg no. Ces nkawd twb los qw qw hu hu li ntawd nyob li ntshe 12 moos ntawd lauj. Thaum no ces twb no no lawm. Ces ob niag tias tsis pom ces li cas los pw lauj, tag kis mam li uas mus nrhiav seb puas pom. Ces ob niag txawm cia li pw lawm. Nyob rau ntawd ces lawv yeej ua tau lub nyuag tsev pheeb suab rau ntawd thiab txiav tau ib tsag taws tso rau ntawd thiab os. Yeej rauv taws rau lub qhov cub cig ntsaj thuav hom pom kev ntsa vus li os. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav pw ntsiag zog ntawd xwb ntag no na, tab tom uas tsaug zog looj hlias ntawd xwb ces cas txawm hnov zoo li ob tug nees hee hee hom tshuab tshuab ntag, zoo nkaus li ob tug nees sawv vij voog hom txauj tes txauj taw tshuab tshuab no. Ces ob tug thiaj li sawv tsees los ces taws kiag ob teg tsau saib seb uas puas yog yawg Paj Cai los no. Taws kiag ob teg tsau mus xauj los ob niag nees ces zoo nkaus li uas tig ntswj loj ntswj lees ho kiv lawv lees rau ub rau no xwb, zoo nkaus li uas ntshai ntshai yam dab tsi ntawd ntag. Ces nkawd txawm mus nthe nthe ob niag nees ces ob niag nees thiaj nyob tus lawm. Nkawd txawm hu hais tias, Hlob Paj Cai, hlob Paj Cai, koj mus dab tsi lawm es puas yog koj los na? Hais li no los tsis teb, ntsiag to xwb thiab no na. Ces ob niag twb rov qab hu hu ib pliag zoj ntawd tsis hnov yawg Paj Cai teb qhov twg li thiab. Ces nkawd txawm rov qab los pw rau qhov tias thaum ntawd mas yeej nyuaj siab kawg, tab sis sab los sab ho nkees los nkees lawm thiab ces los pw ib nyuag pliag zoj kom uas tau dab ntub tso no. Rov qab los pw kiag xwb ua cas hnov ob tug nees mas yeej tshuab tshuab ho txauj txauj ntawd ntag. Ces nkawd yeej hnov niag ua lem loog lem loog ntawd, ces cas txawm hnov rhib ruaj rhib ruaj no ntawm ib sab no na. Ces nkawd saib kiag thaum no mas ob leeg sawv tsees los saib no, txawm pom ib tug nyuag nas kauv kwv daim nyuag nplooj ntsuab ntsuab coj los tso kiag rau ntawm uas Ntxoov Tsu ib sab. Nyob rau sab ntawm uas Ntxoov Tsu pw ntawd mas sab tod mas tseem seem dav no, tab sis ho npuab kiag rau ntawm ob peb tsob ntoo loj ntawd lawm. Vaj Kaub thiaj li hais rau Ntxoov Tsu hais tias, Ub, ua cas niag nas ko lam kwv daim nplooj los tso rau ntawm koj li? Ces Ntxoov Tsu tseem muab khaws nkaus pov rhees rau hauv qhov cub muab hlawv kiag lawm no, tseem muab cheb cheb pov rhees rau hauv ces tseem xav tias, Ab, ntshe lub niag caij no los no no thiab nas kwv nplooj los rauv taws sov ntshe nas yuav los ua zes rau tej no ho. Ces txawm rov qab pw lawm no na. Ob niag pw nthi ces ib pliag zoj kiag tsis ntev li thiab ntag, li peb plaub nas this ntawd ces rov qab hnov rhib ruaj rhib ruaj rhib ruaj no thiab os. Rau qhov tias lawv pua cov nyuag nplooj ntawd ces tus nyuag nas ntawd los ces hnov los mus nkag rau ntawm cov nplooj ntawd ces nrov rhib ruaj rhib ruaj, ob niag saib kiag ua cas tus nyuag nas ntawd rov qab kwv kiag daim nplooj coj los tso plhuav qhov qub ntawd thiab ntag. Ntxoov Tsu thiaj li khaws nkaus tus nyuag twg taws ntawd los ntaus no, tab sis mas ho ntaus tsis raug ces niag nas twb dhau tod lawm, tib teg qhuav xwb. Rov qab muab daim nyuag nplooj ntawd khaws nkaus pov rhees rau hauv qhov cub lawm ces txawm tias, Ab, ua cas niag nas no kwv nplooj los ua zes tej no los yog ua cas kwv nplooj ho tsis kwv tej nplooj qhuav, kwv cov nplooj ntsuab no ua zes niam sov los cas? Txawm hais li no thiab ces nkees nkees rov qab pw lawm na. Ces Vaj Kaub twb uas poob siab tsawv lawm, Vaj Kaub twb tias, Ub, ua cas txawv npaum no ne, hlob los hlob mus hlob tsis los li lawm thiab yog mus dab tsi lawm? Thiaj li hais rau Ntxoov Tsu hais tias, Txawv ces kav liam wb txhob pw, sawv los zaum ib nyuag pliag zoj seb ua li cas. Ces Ntxoov Tsu tseem hais tias, Yog nkees nkees li os, kav tsij pw tsis muaj dab tsi, ntshe no no es nas kwv Nplooj los ua zes xwb. Ces Ntxoov Tsu nws tseem pw nws lawm na. Ces Vaj Kaub sawv los zaum tuav rawv rab nyuag phom thiab ntag no, tab sis mas rab nyuag phom luv luv tua los nrov plub plaj xwb thiab, ces lam muab tuav ntawm tes los mus tsij taws rau lub qhov cub cig ntsab thuav ib nyuag pliag zoj ntawd. Zoo li uas Vaj Kaub kuj nkees nkees ho qhov muag yuav qi yuav qi li lawm thiab, ces nws txawm pw rau ntawd no, txawm qhau cev pw kiag, tab sis mas yeej xav tias tsis tshua tau luag ces tsis tsaug zog, nkees nkees ces lam pw, muab ob sab nyuag ceg los sib khaum, muab uas rab nyuag phom tso rau ntawm ib sab, ces muab ob sab tes coj los rau ncoo ces txawm pw lawm, tab sis mas yeej tsis qi muag no, yeej tseem pom lub nyuag qhov cub ntawd cig pom kev ntsab vus ntawd ces ua cas rov qab hnov rij rhuaj rij rhuaj no los dua thiab ntag. Ces Vaj Kaub sawv tseem saib na, niag nas kwv kiag ib daim nplooj ntsuab ntsuab rov qab coj los tso plhuav ntawm qhov qub ho nyob tib qho chaw ntawd xwb no na. Ces Vaj Kaub thiaj li khaws nkaus uas rab nyuag phom ntawd ces txawm muab ntsis phom tib nyuag tshum rau los yog tias muab ib nyuag khob ces cia li raug kiag niag nas ntawd tuam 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 rau ntawd lawm thiab. Ces thiaj li muab uas ob peb nyuag ntaus rau ces niag nas cia li tuag lawm. Ces nws thiaj li muab cuam kiag rau nram qab tsev nrad, muab pov rhees rau nrad ces txawm rov qab los zaum ntua rau ntawd no na. Ces twb xav tias ub txawv lawm, ntshe uas txhob pw lawm pob. Ces txawm tsa kom uas Ntxoov Tsu sawv tso hloov chaw pw los yog txhob pw lawm no, rau qhov yeej ib txwm tsis tau pom li ntawd ces ua cas txawv txawv no na. Ces txawm tsa no tab sis Ntxoov Tsu ces ua ub w ub w xwb. Vaj Kaub hais rau Ntxoov Tsu hais tias, Tij, txhob pw lawm tso, uas sawv los zaum seb ua cas txawv txawv. Niag nas kwv nplooj peb zaug no lawm tab sis kuv twb muab ntaus tuag pov nrad lawm es sawv los txhob pw lawm. Yog yuav pw no los txav los pw lawm sab tom no. Ces Ntxoov Tsu txawm tias, Nkees nkees li, kav tsij pw tsis muaj dab tsi os, kaj ntug tso. Ces txawm tsis sawv li thiab no na. Tsa los nti ub w ub w ntawd xwb ces cia li rov qab pw tsaug zog lawm. Ces twb nyob ntev loo thaum no mas twb yuav kaj ntug ntshe thaj tsam li uas 3 moos tawm ntawd lawm thiab no. Ces Vaj Kaub yeej nyob nyob tsis pw li, rauv twb tag ib tsag taws ntawd, lub qhov cub twb yuav tuag, tshuav kiag cov nyuag tw taws uas pom kev luj lig ntawd lawm xwb no los mas. Thaum no ces nkees los nkees ho nyuaj siab los kuj nyuaj siab rau qhov tias tsis pom yawg Paj Cai lawm thiab. Ces ua cas nws zaum zaum rau ntawd, ces yeej yog hais tias tsis pw no los mas, tab sis mas nkees nkees ces txawm cia li uas khooj rau ntawd lawm no, zaum ces nyo hau rau ntawm hauv caug ces cia li khooj rau ntawd. Ua cas nws yeej tsaug zog looj hlias lawm no na. Tos hnov xwb ces nrov voog ntawm ib sab ces ua nws nrov koog ntawd ces ob tug txiv nees hee los hee txauj los txauj ho npaum nkaus li ob tug nees ntawd yuav peem kom dim li ntag no, tab sis mas lawv muab khi khov khov rau ntawd lawm thiab ces ob tug nees mas peem los peem ho khiav vig voog ua npaum nkaus li nees sib tog rau ntawd. Vaj Kaub mam li sawv tsees los saib ces ua cas tsis pom Ntxoov Tsu lawm thiab no na. Hnov lub nyuag suab tsov thiab Ntxoov Tsu lub suab ces ua vig ua voog tom ob tsob ntoo loj sab tod tuaj ntag. Ces Vaj Kaub thiaj li hu kiag hais tias, Tij Ntxoov Tsu, tij Ntxoov Tsu, yog ua cas rau koj na? Thaum ntawd ces tsuas hais tau lub suab txawm qa rhib hais tias, Ob, pab lauj, pab lauj, tsov tom kuv lauj. Thaum hais li no ces ob, tsaus ntuj tsaus teb nti, tsuas yog tias pom lub nyuag qhov cub cig liab pluj pliv tshuav cov nyuag ncaig ntawd lawm xwb. Tsis pom qab ua cas ces Vaj Kaub nam ntiag rau tod los hnov lub suab ntawd ces nrov deb zus deb zus tom ntej lawm xwb. Tsis tau lawm, rov qab los ze tsau los tseem ze ntev ze ntau, tsau tsis cig tseem yuav los tshuab lub qhov cub thiab ces ob, tsis tau lauj. Nam ntiag maub dub ntawd rau tod, xuas zoj zeeg ntawd rau tom ntej zog ib nyuag qho deb tsawv lawm, tab sis mas yeej hnov tus tsov thiab Ntxoov Tsu lub suab ces ua vig ua voog ntawd rau tod lawm na. Muab kiag rab nyuag phom ntawd coj los tua nrov plhaj rau tod tag nrho los lub suab tsov tsis ntsiag, Ntxoov Tsu lub suab los ntsaj lawg xwb. Maub mus no los tsis paub tias xyov yog qhov twg li, tsaus ntuj tsaus teb nti xwb, xuas mus los tsis ncaj qhov chaw ntawd li thiab ces ob, tsis tau lauj. Ua tiag rov qab los ze tsau tso, los ze tau tsau cig ces thaum no Ntxoov Tsu thiab tus tsov lub suab twb ntsiag lawm no. Ntshai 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 tsis pom qab ua cas ob tug nees nyob rau sab pem los nti tas zog li no na. Tab sis mas xyov yog ua cas tus tsov ntawd ntshe nws txhob txwm los mus tom neeg xwb, ho tsis los mus tom ob tug nees thiab no na. Yog hais tias lawv lam muab ob tug nees khi ncaj ke ces tej zaum nyaj tom ob tug nees xwb yuav tsis tom neeg thiab, tab sis mas lawv ho cia li coj mus khi rau sab pem qhov uas lawv ua chaw pw pem ces nyob rau ntawm ib kis nyuag zeb tob tob lawm thiab no. Yog hais tias lawv cab ob tug nees ces cab kiag ntawm lawv ntug tsev ntawd pem xwb, ho yog los sab pem sab tod los ces los tsis tau li lawm, ces lawv ua tsev thaiv nram no, ua chaw pw thaiv nram no lawm. Ces ntshe tus tsov ntawd thiaj li los mus tom tsis tau ob tug nees ces txawm los muab Ntxoov Tsu tom lawm no na. Thaum no ces ob tawm tau tsau, Vaj Kaub mus saib mus nrhiav qhov twg los tsis pom lauj. Paub kiag hais tias ntshe nyob li uas hlob Paj Cai los yog tus tsov no los muab tom lawm thiab lauj. Thaum no ces ntshai heev na. Yuav los rau puag pem zos Hmoob no los deb thiab, tsis los no los ib leeg xwb tsis pom qab ua cas, ho yog los no los yeej kawg maub dub tawm tsau los ib pliag zoj tsau tas thiab ces haj yam nyuaj. Ces ua siab zaum rau ntawd rauv taws rau lub qhov cub ntawd cig ntsaj thuav, lam muab rab nyuag phom me me ntawd coj los ntim ces tuav rawv rau ntawm tes, mloog ntsoov seb puas hnov nrov qhov twg xwb ntag. Ho ob tug nees ntawd los yeej txauj yeej tshuab npaum nkaus li uas tsov nyob ze ze ntawd thiab na. Ces tsis pom qab ua cas lauj, nyob nyob ib pliag zoj, twb yuav pom kev tiag tiag no los mas thaum ntawd na, yog hais tias nyob rau tej qhov kaj ces yeej pom kev lawm tab sis mas nyob rau hauv hav zoov loj loj ces yeej tseem tsaus thiab no. Twb yuav pom kev lawm ces Vaj Kaub tseem tso siab hais tias yuav pom kev lawm ces sab dhau lawm, khooj ib nyuag pliag zoj rau lauj. Thaum ntawd ces yeej rua tsis tau qhov muag li lawm os, tsis tau luag pw tab sis mas zaum ces muab ob sab tes los tiag ntawm hauv caug ces cia li nyo khooj li ntawd, muab rab nyuag phom coj los tuav rau ntawm tes ntag. Mas thaum no twb hnov tej noog xib dub tej quaj zom zaws puag saum tej lawm. Ces nws khooj khooj ntawd xyov yog ua cas nws cia li tsaug zog looj hlias lawm thiab. Ces tos nws hnov ces nees hee ob suab ntawd ces nyuam qhuav uas tsa kiag taub hau los, yuav luag los saib los yog tsa kiag taub hau los xam seb ua cas ob tug nees ua heev npaum ntawd no. Ces yeej tseem tsaus nyos thiab na, pom kev nyuag uas ua li hais pom kev nruab qaib hli tab tom tav tau lub caij uas ntuj sib faib sia, ntuj dub ntuj tsaus ntawd ntag. Ces nws nyuam qhuav tsa hau kiag xwb ces hnov nias kiag ntawm nws ib sab ces mob hlua nws sab caj pas ntawd los rau ntawm nws sab uas pwg qai ntawd lawm lauj. Thaum no ces mam li xuas zog, rab phom yeej tuav rawv ntawm tes thiab os, muab kiag sab tes tom no xuas zog tsawv kiag no, tsis tau ntxhib khuav zooj nyoos ntawd ces xav kiag tias tsov li lauj, zaum no tsov los tom kuv li lawm ntag. Ces nws mam li nco dheev tias rab phom nyob rau ntawm tes no na, ces muab kiag rab phom ntawd coj los tuav tua ntag, rau qhov tias nws nyob ntawd mas yeej ntshai ntshai ces yeej nta tau cia tib si lawm os. Ces ib sab tes mus ntiab tas zog tus tsov lub taub hau uas tom nws sab pwg qai rau ib sab uas caj pas ntawd. Yog tias xo ncaj ncaj nws caj pas ces ntshe yeej ua tsis tau li cas, tab sis mas ho tom ncaj ntawm sab pwg qai los mus rau ib sab nyuag uas ntug caj dab ntawd xwb no. Paub kiag tias yog tsov lawm, lub suab tsov ces nyooj lawg ntawd xwb ces tsis tau lauj, thiaj li muab rab phom ntawd xuas zog raws lub kawb teeb phom ntawd dua nrad no na. Xuas kiag tau tus qib ces thiaj li muab cev kiag rau ntawm ib sab ntawd ces teb phom nrov nphoov ces thaum no rab nyuag phom yeej tsis loj tua tsis nrov tab sis mas ntshe tua ze heev ces tus tsov thiaj li muab tso plhuav no. Tso plhuav ces nws mam li nkag ceev nrooj los rau tom chaw no, tus nyuag tsov twb muab nws luag li ob dag rau tom ntej lawm. Ces thaum no yeej tsis nco hais tias yuav hnov mob li lawm ntag, xuas zog ces ntshav ho ntshai li ntshai lawm xwb, tsis paub ua li cas lauj. Ntshai dhau lawm ces cia li los mus zaum rau ntawd rauv taws cig ntsaj thuav rau lub qhov cub rov qab muab rab phom coj los mus ntim tau ces nws twb zaum ib pliag zoj lawm. Mam li hnov qhov nyuag uas tsov tom ntawd mob mob ncus ncus tuaj. Ces tsis paub ua txoj twg lauj, ua tiag nyob kom ua pom kev huv kiag xwb tso yuav mus lawm puag pem zos Hmoob lauj. Ces thaum ntawd mas nyob tom lub ntuj kaj mas twb tos tsis taus li lawm no na. Ntshai los ntshai mob los mob thiab. Ces thiaj li zaum kiag ib nyuag pliag zoj ntev loo li 30 nas this ntawd xwb pom kev zoo uas mus tau xwb ces nws cia li khiav los li lawm no. Rau siab ntso nce toj ntawd los rau puag pem uas zos Nab Taub puag pem pav qav no ces los kiag ib nyuag pliag zoj ntshe li 1 xuab moos ntau thiab no na. Mam li los txog rau puag pem zos no. Los txog rau pem zos no ces los tib tug ntshav liab vog ho nqa rawv rab nyuag phom luv luv ntawd xwb no. Ces thaum nws los ntawd mas ntshai dhau thiab maj dhau lawm ces ob tug nees nws yeej tsis nco muab daws li, txawm muab khi cia zoo zoo rau ntawd, khi khov khov rau ntawd yeej tsis tau tso li no na. Los txog rau pem zos no ces cov neeg mam li hais tias, Ub, ua li cas koj yog leej twg thiab nyob qhov twg tuaj ces koj yuav khiav tib tug ntsej muag tuag tag ho ntshav liab vog li ko? Yog muaj tub sab muaj neeg phem muab koj ntaus los yog koj ntog ua li cas ho zoo li ko? Thaum no ces Vaj Kaub mam li los tham qhia rau cov neeg na. Mam li los tham rau lawv sawv daws hais tias, Ub, twb yog kuv ob tug tij laug peb tuaj sab uas Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd tuaj ua luam ces peb tuaj txog rau pem nram uas dej Naj Hais nrad, ces peb tuaj pw rau nrad ces xyov yog ua cas lauj, tsov muab kuv ob tug tij laug tom tag lawm thiab tseem muab kuv tom tab sis mas ho zoo hmoov, kuv ho dim los ces ub, tsam no li cas los mob thiab sab dhau lawm, ces thov nej pab nrhiav tshuaj thiab pab kuv lauj. Ces lawv thiaj li sawv daws khiav vij voog tuaj na. Lawv thiaj li tus txawj uas tshuab khawv koob los thiaj li ua khawv koob tshuab, ho tus ho muaj tshuaj li cas los thiaj li muab tshuaj tuaj qhwv. Tsov yeej tom raug sab kawg, sab leeg caj pas ntawd ces ib txog leeg yeej rho kiag lawm ntag no. Ces lawv mam li noog hais tias, Es yog li ntawd ne, koj ob tug tij laug ne yog ua cas lawm tiag tiag? Nws thiaj li tham hais tias nyob li uas tus tij laug hlob uas yog yawg Paj Cai ces nkawd yeej tsis paub tsis pom li. Nkawd mus txhom ntses lawm ces tsuas hnov qw ob peb suab thaum uas nkawd los yuav txog rau ntawm chaw xwb. Ces nkawd los nrhiav twb txog ib tag hmo ntawd tsis pom. Nkawd mus yos raws ntug dej tom ntej zog ces pom sab nyuag khau hle rau ntawm ntug dej, thiab pom txoj nyuag hlab si poob rau ntawd xwb ces ntshe yog tus tsov los muab tom ntawm ntug dej lawm. Ho nyob li uas nws tus tij laug nrab uas yog Ntxoov Tsu ntawd ces yeej pom kiag tsov los muab luag zog kiag ntawm nws qhov muag mus lawm. Ces tsuas hnov lub suab tsov thiab nws tus tij laug Ntxoov Tsu ntawd lub suab ces sib nphoo pes ntxuas xwb. Thaum ntawd los tsaus ntuj tsaus teb nti ces nws yeej tsis pom qab ua li cas. Cia li hnov Ntxoov Tsu thiab tus tsov lub suab ces nrov nrov ntsiag rau tom ntug kwj ha tod ces cia li tsis hnov ua suab sab, ntuj teb ntsiag txiaj lawm xwb. Thaum no nws yeej ntshai heev lawm, twb xav tias yuav maub los mus no los taws tsau los xwb, tsam ib pliag tsau tas ho tsis tau los txog rau pem zos thiab. Ces nws thiaj ua siab nyob no, twb yuav kaj ntug ces yeej ntshai ntshai tsis pw, lam khooj no xwb tab sis mas sab dhau lawm ces cia li dab ntub laum kiag. Tos hnov nws ob tug nees hee kiag nws mam li tsa kiag taub hau xwb ces twb hnov mob hlua nws sab caj dab ntawd hnyav kiag lawm ces nws mam xuas ntxhib khuav xwb ces nws paub tias yog tsov lawm. Thaum ntawd ces lub suab tsov ces nyooj lawj ho nws los nrog tus tsov ntawd sib nriaj tas zog, zoo hais tias rab phom nyob ntawm nws tes tsis plam, yog tias rab phom plam kiag lawm thiab ces ntshe nws tuag. Tab sis mas rab phom ho tsis plam ntawm nws sab tes. Thaum nws khooj ntawd mas yeej tuav rawv rab phom ces nws thiaj li muab rab phom coj los tua tib teb ntawm nws pob ntseg ib sab ntawd, ces ntshe tus tsov thiaj li muab nws tso no. Tham tej no tag ces cov neeg mas ub, tus hlub los hlub, tus ntshai los ntshai. Lawv yeej hais tias ntu kev ntawd mas txias txias kawg, ib sim neej yeej tsis tau pom uas tus tsov ntawd tom neeg, tab sis mas ntu kev ntawd ces yeej tsis tshua muaj leej twg dhau li no na. Lawv dhau kev los lawv yeej tsis lam pw rau thaj tsam ntawd li no. Lawv nyob rau ntawm zos ntawd kiag lawv twb tsis tshua tau luag mus txhom ntses nram tus dej nrad los noj. Lawv mus txhom ntses los tsuas yog tias mus rov los xwb os, yeej tsis tau luag mus pw li no. Ces thaum no Vaj Kaub mam li los mus piav ib puas tsav yam rau lawv thiab los mus tham txog thaum lawv tuaj es tus kov ua lawv ntej ho ua lawv qab ntawd, los mus rau thaum uas yawg Paj Cai mus tua tau tus qaib qus ntawd. Ces tej laus cov lawv paub tab ces lawv thiaj tias, Ob, tsis tau los me nyuam lauj, nej twb yog ib co uas yeej laus lawm thiab ua cas nej tsis ceev faj li? Yog muaj zoo li ntawd ces twb ua npog loj twb ua hej rau nej lawm. Yog nej paub es nej txawm hais tias rov qab los yog rov kiag qab, ho tsis rov qab los yog nej tuaj txog ntawd maub kiag kom los dhau rau pem peb zos no ces nyaj tsis muaj dab tsi los mas. Tus kauv ntawd ces twb yog poj yawm txwv txoob qhia nej, ho tus qaib qus ntawd los yeej yog nej tej dab vaj dab tsev yob los qhia rau nej kom nej khiav ntag. Tab sis mas ntshe nej los ho tsis faj txog thiab ces thiaj li zoo li no lauj. Thaum no los Vaj Kaub yeej yog hais tias sab kawg nkaus li lawm thiab. Qhov nyuag tsov tom ntawd ces yeej hnov mob ho hnov ncus zuj zus ncus zuj zus tuaj li lawm. Sij hawm ntawd los yeej tsis muaj tshuaj dab tsi li na. Tsuas yog cov uas lawv txawj ua khawv koob ces pab ua khawv koob foob tshuab kom uas txhob los ntshav. Ho cov uas ho paub tshuaj los kuj mus lob tshuaj ntsuab tuaj qhwv thiab. Ho cov ho tsis paub tshuaj dab tsi los cov uas laus quav yeeb ces lawv kuj ntaus yeeb rau Vaj Kaub haus thiab muab yeeb tuaj pleev no. Ces ob nyob hnub ntawd ib hnub los rau yav yuav tsaus ntuj ntawd, ces yawg Vaj Kaub los zoo nkaus li sab kawg lawm thiab. Ces nws thiaj li hais rau uas cov nyuag kwv tij ntawd na, hais rau cov kwv tij uas nyob rau ntawm zos Nab Taub Pam Qav ntawd, hais rau lawv hais tias, Ob, zoo li kuv ces sab kawg nkaus li, zoo li uas txoj sia yau zuj zus lawm xwb, ces ua li no na, kuv ob tug nees los kuv khiav los lawm ces kuv yeej tsis tau muab tso, cia li muab khi li ntawd khiav los lawm xwb, ntshai ntshai ces tsis nco qab muab tso. Ho cov ntaub cov xov los nyob pawg lug rau ntawm peb chaw pw tsis nco muab khaws li lawm. Ces yog hais tias kuv tsis zoo no ces nej pab mus muab kuv ob tug nees tso thiab pab muab cov ntaub cov xov ntawd ev los rau pem nej zos no. Es yog hais tias muaj neeg dhau kev mus rau sab teb chaws Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd no ces nej tso xov ntaus lus mus hais tias peb peb tug kwv tij, peb tuaj ua luam ces peb raug tsov tom tag lawm. Mus hais li ntawd kom uas cov kwv cov tij los yog cov niam cov txiv lawv taug qab tuaj na. Es yog hais tias muaj neeg dhau kev ces nej ho pab hais li ntawd. Ho yog tsis muaj neeg dhau kev li no los nyob nyob muaj neeg tuaj nrhiav txog ces nej ho qhia li ntawd rau cov uas lawv tuaj nrhiav peb ntawd ces tej zaum yeej yog peb cov kwv cov tij. Ho yog ho tsis muaj neeg tuaj li no los muaj neeg dhau kev nej kuj tso xov li ntawd. Txawm tham li no ces cov kwv cov tij ntawd lawv thiaj li hais rau Vaj Kaub hais tias, Ob, txhob hais li ko, koj raug tsov tom me ntsis li no xwb nyaj tsis ua cas. Ces lawv los yeej yog hais tias ntshai ntshai na, tsis tau luag tuaj rau puag nram no li thiab. Ces lawv kuj nyob sib zov sib zov li ntawd los tau ob hnub ntawd ces xyov ua cas Vaj Kaub raug tsov tom me ntsis li ntawd xwb los Vaj Kaub cia li tuag lawm thiab no. Ces ob, tsis paub hais tias Vaj Kaub dab qhuas yog ua li cas, cov kwv cov tij yog cov twg. Nyob rau hauv lawv zos no yeej muaj uas Vaj Kaub lawv cov kwv tij yog lawv xeem thiab, tab sis mas ho tsis nco noog txog tej nyuag uas kev cai dab qhuas ntawd thiab no na. Tsis paub ua cas lawm ces li cas los tuag lawm, nyob hauv lawv zos kuj muaj lawv xeem thiab ces cia li ua rub ntaub rau nraum zoov, kom lawv cov nyuag kwv tij uas yog cov xeem ntawd lawv cia li ua txoj caw me ntsis tsis paub ua kev cai tab sis mas ua txoj caw taw kev me ntsis ces coj mus faus lawm xwb os. Rau qhov tias yog yuav nyob tos los xyov lawv cov kwv tij nyob deb li deb, xyov tuaj mus pes tsawg hnub ke thiaj yuav txog thiab ces tsis pom qab ua cas cia los neeg yuav lwj. Li cas los twb khiav los txog rau ntawm lawv zos twb los thov lawv muaj txiag muaj ntsig li ntawd lawm. Ces lawv thiaj li ua kom Vaj Kaub lawv cov nyuag kwv tij uas yog lawv ib xeem ntawd ua txoj caw me ntsis tag ces lawv cia li muab uas Vaj Kaub coj mus faus lawm no na. Ces dhau li ntawd los tau ib ob hnub ntawd ces lawv sawv daws kuj sib tham hais tias kom lawv tuaj rau puag nram no tso tuaj mus ev cov ntaub cov xov ntawd thiab, tseem ceeb mas tuaj mus muab ob tug nees tso no. Ces ub, sib tham sib sab laj tus twg los tus ntshai, yeej tsis muaj tus kam tuaj li thiab lauj. Ces thaum no yawg Tooj Moos uas yog kiag tus yawg Txhiaj Foom uas nws qhia zaj no tuaj uas yog nws txiv ntag no na. Ces yawg Tooj Moos thiaj li hais rau lawv hais tias, Ob, li cas los peb yog Hmoob kwv Hmoob tij lawm, niag nruab hnub no nyaj tsis ntshai, peb sawv daws sib ua luag tso mus saib seb zoo li cas, rau qhov tias ob tug nees los raws li tus kwv tij ntawd tham ces txawm muab khi cia xwb, tsam ob tug nees ho yoo tshaib lawm thiab, ho cov ntaub cov xov los ho nyob pawg lug rau ntawm chaw xwb no ces cia peb mus xav tsis mus coob los mus li uas tsib rau leej txiv neej yawg khov kho, npaj li ib ob rab nyuag phom thiab ces peb mus. Mus es yog hais tias ob tug nees tseem nyob no ces muab ob tug nees tso cab los pem chaw thiab sib pab ev cov uas ntaub xov ntawd los, rau qhov hais tias yawg los twb khiav los txog ntawm peb zos no, twb los thov peb muaj txiag muaj ntsig lawm thiab ces li cas los yawg twb ho nruam sim lawm, ces peb sib pab sib ua luag tso sawv daws mus no nrad los twb tsis deb thiab. Yawg Tooj Moos kuj ua tawv tawv li no ces lawv sawv daws kuj ua tsis tau tes, lawv thiaj li tuaj txog li uas tsib rau leej ntawd no na, yeej tsis kam tuaj coob li thiab no, tuaj txog tsib rau leej thiab coj li ob tug nyuag aub ua luag ces lawv txawm tuaj. Tuaj txog rau nram no ces yeej ntshai kawg na, thaum nyob pem tsev mas kuj hais tias tuaj tuaj tab sis tuaj txog ze mas tsis tau luag kiag, tus twg los tus tsis kam ua ntej. Nyob rau thaj tsam ntawd los tsw ntxhiab thiab, lawv ob niag aub uas coj tuaj ntawd los yog aub ruam xwb thiab los pob, coj tuaj thiab ces aub hem haj yam ntshai thiab lauj. Aub quaj txuj txwv tsis kam tuaj li, peem li peem khiav rov qab xwb. Thaum no ces aub los ntshai ho lawv los aub hem thiab ces lawv haj yam ntshai thiab lauj. Cia li nyob rau pem no ntsia ntsia saib saib rau nram ntug dej yeej pom lawv lub nyuag chaw nyob rau nrad. Nyob pem no zov zov ntsia ntsia ib pliag tsis muaj dab tsi, yuav mus los aub tsis kam ua ntej li thiab. Ces lawv thiaj li muab phom tua na, thiaj li tua muaj li plaub tsib phom tag ces kuj tsis muaj suab dab tsi txawv txav ces lawv mam li los rau nram no. Los txog ces los saib kiag cov ntaub xov ces yeej tseem nyob pawg lug rau ntawm tsev ntawd ntag os, tso rau ntawm ib sab ntug tsev ntawd. Mas los xauj rau ntawm sab nyuag qaum tsev uas Kim Zeb lawv tias khi ob tug nees ntawd, los mus saib rau ntawd ces ob twb tsis pom lawm lauj. Ib tug ces ntshe raws li saib ntawd mas tsov los tom kiag ib tug ntshav liab vog ntawd lawm ntag no na. Ho nyob li ib tug ces xyov yog tsov los tom ib tug es nws ntshai dhau nws nti es peem hlua tu es khiav lawm pob, los yog tias tsov muab tom tag tsis paub li. Tiam sis lawv saib raws li ntawd mas tej zaum tus ntawd mas hlua tu khiav lawm, ho tus tsov tom rau ntawd ces txoj hlua khi khov khov tsov rub tsis tau ces tsov twb muab noj tag ib ceg nyob rau ntawd lawm no na. Ntshav liab vog ho tsov muab rub mus noj rau tom ntej zog kawg txoj nyuag qab hlua ntawd ces tsov ho rub tsis dhau txoj hlua ntawd lawm, ces tsov cia li muab noj rau ntawd lawm no. Ces ub ntshai heev lauj, tsis paub ua cas. Lawv tuaj txog ntawd ces mam li uas ob peb tug laus thiab uas yog tuaj mus ntawd lawv thiaj mus xauj rau ntawm tus nyuag ntug kwj ha uas raws li uas Vaj Kaub tham hais tias yawg Paj Cai mus rau pem no. Mus saib ces pom sab khau tseem nyob rau ntawd, txoj hlab si nyob rau ntawd. Ces lawv ntsia ntsia nrhiav tag qhov ntawd rau pem toj zog ces pom ntshav los los sab ntug hav tid, paub tias tsov tom lawm ntag no. Ces lawv ho los mus saib rau ntawm qhov uas Vaj Kaub qhia tias tsov muab nws tus tij laug nrab uas yawg Ntxoov Tsu tom rub ntawd rau tod no, ces lawv mus saib ua li ua luag ntawd rau tod, yeej tsis tau luag taug mus deb li. Tus twg los tus ntshai thiab ces lawv cia li los muab cov nyuag ntaub xov ntawd sib faib ib leeg ev ib qho me ntsis xwb, lawv cia li rov qab los rau pem zos no lawm na. Los rau pem zos no ces kuj los nyob tau ntshe ntev rau tom qab no thiab na, ob peb hlis ntawd thiab, kuj tsis muaj neeg dhau kev tuaj mus rau sab uas Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd li thiab lauj. Ho cov neeg uas nyob rau hauv lawv zos hauv los kuj tsis muaj cov tuaj mus li thiab. Nyob tos hli thiab hli los ua cas tsis muaj neeg tuaj mus nrhiav txog lawv peb tug kwv tij no li thiab na. Xav tias ntshe ib hlis tsis tuaj ob hlis yuav tuaj, ob hlis peb hlis los tsis pom muaj neeg tuaj li thiab no. Ces ob nyob nyob los tau ntshe twb tog xyoo nyov ntshe yog plaub tsib hlis ntawd, kuj tsis muaj neeg tuaj li thiab. Tej zaum lawv cov kwv tij ntawd mas lawv yeej tuaj mus nrhiav kawg, tab sis mas ntshe lawv ho tuaj mus nrhiav lawv rau lwm qhov lawm ho tuaj mus tsis txog rau sab uas Nab Taub ntawd li thiab no. Rau qhov tias tuaj rau sab ntawd ces yeej deb heev thiab ces ntshe cov kwv tij uas yog Paj Cai thiab Ntxoov Tsu Vaj Kaub lawv cov kwv tij no los lawv xav tias ntshe lawv yuav tsis tuaj mus rau sab ntawd, sab ntawd mas niag xu xu lawm ces ntshe lawv nrhiav los nrhiav tej zej zog uas ncaj ke tej ze ntawd xwb no. Ces ntshe lawv nrhiav tuaj mus tsis txog xwb no na. Ces ob thaum no kuj yog kiag lub niag sij hawm uas neeg khiav zom zaws, lub teb chaws uas thaum Fab Kis lawv pauv puaj thiab ces neeg nyias khiav nyias thiab, ces lawv cia li khiav tawm ob lub zos no los mus tag lawm. Ces nyob li uas Vaj Kaub uas yog lawv peb kwv tij uas tuaj ua lag ua luam uas raug tsov tom ntawd no ces Vaj Kaub los rau hauv zos ces Vaj Kaub tuag lawv muab Vaj Kaub faus muaj ntxa nyob rau sab uas Nab Taub Pam Qav ntawd lawm no na. Ho nyob li uas ntawm yawg Paj Cai thiab Ntxoov Tsu nkawd ob tug no ces yeej tsis pom hais tias xyov yog tsov muab coj mus noj los yog tsov muab tom mus ua li cas, yeej tsis muaj leej twg taug qab li no. Ces dhau li ntawd los rau puag tom qab no ntshe twb yog ntev tawm los rau xyoo 63 64 kiag ntawd, ces mam li hnov neeg tham tham tej neeg zej zog tham lawm xwb thaum no na. Hnov hais tias muaj ib pab kwv tij los yog ib pab neeg tuaj mus nrhiav lawv peb tug kwv tij uas yog Paj Cai thiab Ntxoov Tsu Vaj Kaub lawv tuaj mus ua luam cia li ploj lawm. Tab sis mas twb yog ntev rau puag tom qab no mas hnov tej neeg tham hais tias muaj ib pab neeg uas lawv tuaj sab Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd tuaj nrhiav lawv peb tug neeg ua luam ntawd, tsuas yog tham dhau ntev ntev lawm xwb os. Ces lawv mam li tham mam li piav hais tias nyob rau sab Nab Taub Pam Qav ntawd mas muaj ib tug tuaj mus mas yeej yog lawv peb kwv tij ntawd raug tsov tom ntag. Ces tus uas khiav tau los ntawd mas los tuag rau hauv lawv zos ces lawv yeej muab faus muaj ntxa lawm no. Yeej tham tham qhia rau tej neeg hais tias yog hnov los yog pom pab kwv tij ntawd rov qab tuaj nrhiav txog ces qhia rau lawv kom lawv tuaj mus saib rau sab uas Nab Taub Pam Qav ntawd. Lawv tus kwv tij hu ua Vaj Kaub ces muab faus muaj ntxa nyob rau ntawm roob ntawd ntag. Tham li no thiab tab sis mas tsuas yog hais tias sib piav dhau ntev heev lawm, Cov kwv tij ntawd ntshe lawv twb tsis nrhiav los kuj paub tsis tau lawm thiab no na. Ces cia li sib tham sib piav li no, ces kuj yog hais tias paub tau hais tias pab kwv tij uas yog yawg Paj Cai lawv peb kwv tij ua luam ntawd ces yog tuaj sab uas Xeeb Lem Xeeb Khoo ntawd tuaj, tab sis kuj tsis paub tias xyov puas yog nyob hauv zos Xeeb Lem Xeeb Khoo los tsis yog thiab no, tsuas hais tias nyob sab ntawd tuaj xwb no ne. Ces dhau li ntawd los cia li uas nyias khiav nyias rau ub rau no tag, ces kuj tsis paub tias nyob li uas yawg Vaj Kaub lawv cov kwv tij ntawd ne ho tuaj mus nrhiav noog tau qab los noog tsis tau, cia li tsum tso tseg li ntawd na. Nyob li cov nyuag ntaub xo uas yawg Tooj Moos lawv muab ev los mus ntawd ces ntev tom qab no tsis muaj neeg tuaj nrhiav ces lawv kuj muab sib faib ib leeg ib qho lawm. Ho tus nyuag neeg uas lawv tuaj mus nrhiav ib tug tuag ho ib tug zoo nkaus txoj hlua tu khiav ntawd no ces kuj tsis pom tawm qhov twg thiab. Xyov yog tsov muab tom lawm thiab pob los yog nws dim khiav lawm, tab sis mas lawv tej zej zog ib co ob ncig ntawd kuj tsis pom tus neeg ntawd yuav tawm mus rau qhov twg thiab no na. Ces yawg Paj Cai thiab Ntxoov Tsu, Vaj Kaub lawv peb kwv tij no tuaj ua luam raug tsov tom vim yog txoj kev uas ib tug tsis mloog ib tug hais los yog ua npog loj es tsis paub no. Yog Vaj Kaub txhob dim los mus tham los mus piav tej xwm txheej no ces ntshe lawv peb kwv tij ntawd tuag ntsiag to, yam twb tsis muaj neeg paub txog li no na. Tab sis mas Vaj Kaub kuj los mus tham tej no rau hauv lawv zos Pam Qav no thiab. Ces Txhiaj Foom txiv uas yog yawg Tooj Moos no thaum ntawd mas lawv nyob kiag rau lub sij hawm ntawd ntag no, ces thiaj li muab tham tham rau yawg Txhiaj Foom. Yawg Txhiaj Foom thiaj li muab tham piav tuaj, es kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Txawm tham tau zoo li cas los kuj vam tias nej tsoom mloog sawv daws kuj yuav tsis xav li cas thiab, tsuas yog muab tham rau peb mloog laug caij laug nyoog. Yawg Txhiaj Foom kuj tias nws txiv mas muab tham ntau rau nws no, tab sis mas lub sij hawm ntawd ces nyob li yawg Txhiaj Foom mas tseem me me xwb. Thaum ntawd xyov txawj zaum los ntshe tsuas txawj zaum, ho yog tsis txawj zaum los xyov puas tau txawj zaum thiab no na. Rau qhov tias ntev los lawm yawg Txhiaj Foom twb muaj li uas 70 xyoo nyov lawm no ne, ces yeej yog ntev heev los lawm thiab, tsuas yog hnov tej laus lawv tham. Ces ntshe nyob rau sab uas zos Nab Taub Pas Qav ntawd mas ntshe tej niam tej txiv lawv twb khiav los mus nyob ob peb phaum, khiav tawm lawm ob peb phaum puag tom qab no lawm. Ces cov uas lawv los nyob rau tom qab cov Hmoob tshiab no mas xyov lawv puas paub txog lawm no na. Tab sis mas raws li uas yawg Txhiaj Foom tham mas yog hais tias mus rau ntawm sab nyuag uas laj roob ntawd mas yeej tseem pom Vaj Kaub lub ntxa nyob rau ntawd ntag no. Es yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuj ua tsaug rau nej tsoom mloog sawv daws uas nej nrog kuv koom thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab los yog nyob rau lwm lub sij hawm. Es nyob zoo sawv daws, peb sib ntsib dua.